Talofa lava o se faaopoopoga o tala mai Ausetalia le Radio Samoa. O lo o tapena se sauniga faapitoa mo i latou na maumau soifua ina ua taumafaina ma onana ai i mushrooms e pei ona lipotia atu muamua i Tala Fou. O aiga o Don ma Gail Patterson o lo o latou valaaulia tagata lautele e faamanatu ma manatua ai o la soifua. O se ulugalii lea mai Korumburra i Victoria, e toatolu i latou na maliliu i le taumafaina o mushrooms ina ua agiga ai lipoti i so o se vaega o le lalolagi. E le i ai se tasi ua moli ai lenei mataupu i le taimi nei, ae sa i ai masaloga a leoleo i se taimi ua sola e foliga ua fuafuaina lelei le faaonanaina o i latou ua aafia. Peitai o le vaiaso talu ai na saunoa ai le Sui Komesina o Leoleo i Victoria e umi lava se taimi e fai ai suesuega o lenei mataupu. O le tamaitai sa fetauaina le masalomia i le mataupu lenei, sa tuuina ane sana faamatalaga i le vaiaso talu ai ma taua ai, o ia foi na ave i le falemai ona o le tausamiina o le taumafa lava lea e tasi na aafia ai le isi toatolu. E 48 tausaga o se alii ua molia e leoleo i le maliu o Tomislav Nemec, lea na maua lona tino maliu i totonu o se fale i Gold Coast i le amataga o le tausaga nei. Na maua e leoleo vaega o le tino o le tagata se i tulou, 69 tausaga le matua i se fale i Edinburgh i Benowa, ina ua fai i ai se siaki mo le soifua maloloina. Na faia suesuega e ala i le Operation Victor Countryside ma pueina ai loa ma le 48 tausaga lea i Southport, ua molia nei le moliaga e tasi o le fasi o le tagata. O le aso lea e fuafua e tulai ai le faamasinoga, a ua faamatuu e leoleo i le aso ata o le ua maliu ma le siaki na faia i ai, atoa ma le nofoaga na tupu ai le faalavelave. Talosagaina ai e leoleo uo ma aiga o le ua maliu ia fesoasoani ane i le suesuega o lo o faagasolo pea. E 1.6 piliona le polofiti ua faamauina a le kamupani a le Woolworths i le tausaga atoa e peitai ua faaalia o le tau o le soifuaga ua faaauau pea ona aafia ai tagata faatau. O le aso ua faailoa ai e le kamupani le siitia o le tupe maua, a o lo o matauina le tumau pea o tagata faatau e faaeteete i le faaaluina o a latou tupe e ui ua toe foi le tele o pisinisi i tulaga lelei talu mai le Koviti-19. O le tau o taumafa na siitia i le 5% i le taimi o le tausaga agai atu i le 48 piliona i le vaitau o le inflation, ma lipotia e le Nine News le tele o le mau gaoi ua faaitiitia ai ma le aofai o oloa ma ua faalauiloa ai sa latou auaunaga e faaigoa o le Scan Assist Technology e faaleleia atili ai le auaunaga lea ma fesoasoani ai i le tuuitiitia o aafiaga faalavelave faapea pei o le gaoia o faleoloa. Ua faatalitalia se faatuai tele i auaunaga a trains i le aso ona o se faalavelave na tupu ua fetoai ai se train lau pasese ma se train lau oloa. E le o i ai ni trains o feoai i le va o Picton ma Campbelltown ona o le faalavelave lenei i Maldon, a o le i taina le 12 i le aoauli o le aso. Ua talosagaina le atunuu ia lavapapale i suiga o femalagaaiga i le va o Picton ma Moss Vale, ma ua fautuaina foi le faatuai o faigamalaga ia avanoa ai sina taimi o femalagaaiga. Ua fautuaina foi le faalogologo i faasilasilaga ma siaki auaunaga o faamatalaga mo lipoti lata mai i femalagaaiga. Ma le tala mulimuli, ua i ai nei se isi aoga po o se aoaoga e fesoasoani i tulaga tau fesootaiga mo i latou e logonoa i le community ma o Niu Sauelese lea ua taua o le a muai aoaoina ai le ituaiga aoaoga lea i aoga. O le Australian Sign Language lea e faaigoa foi o le Auslan, o le a ofoina i tamaiti aoga mai le aoga faataitai agai i le tausaga 10 le fesoasoani ai i le faaitiitia o tagata faaliliu upu. O le a fesoasoani ai i tamaiti aoga logonoa, ma e manatu nisi ua leva tele ona talitalia lenei tulaga. O le aoaoina o se gagana i se aoga e tuuina ai se tomai i tamaiti aoga e auai ai i tulaga tau gagana ma faaleleia ai fesootaiga e ala i le faaaogaina o signs. O le taimi o le Koviti na matuai aliali ai le taua o le faia o signs e faamatala ai le gagana, ma e manatu le toatele o se faamanuiaga tele lenei e fesoasoani i fanau ma so o se tasi foi ia faafaigofie ai fesootaiga. O tala ia a le Radio Samoa mo lenei foi aso Lulu, o le a maua se isi faaopoopoga i le taimi faapenei i le aso a taeao. Manuia feau ma tiute o le atunuu o feagai ai, faasoifua ia.